ko Te Ahi Tipua o Tūwharetoa, o Ngāti Tūwharetoa. I whakatū tēnei kapa i te tau 2017 hei wāhi mā ngā rangatahi kia whai wā ki ngā whakataetae kapa ake. Te rohe Ai, uaua rawa, nā. Ā, i te mea ko mātou te kai o te waka, ā, a Tūwharetoa. Nā reira, kāre tino wāhi ki waho o Te Arawa e taea e mātou te, te kuhu atu.